ورتل القرآن ترتيلا ورتل القرآن ترتيلا ورتل القرآن ترتيلا. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين. أما بعد. خشک برایت خوشتوی، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمد بردوام الجل شرح كتابة التجويد المصور يا فضيلة الشيخ الدكتور أيمن رشدي سويد حفظه الله. جارتوي بتوفيق رب العالمين الجلما جل وعلا ما أحكام النون الساكنة خلاص كربون ولله الحمد. هشتا يلسر أحكامت ميمونونا بشتهنج الدفدا موضوع كديت جلا جلا كجرنجا غاية في الأهمية، ألا وهو بحث أزمنة الغنن. غنى نأوى أم كيف خود دريشكين نأوى إنما دريشكرنت ود وبرينا درجة بوهين، يا هي غنى إظهار، يا هي يا إدغام، يا هي يا إخفاء، همي وكي يكنينن هرك زمن خوي هي دنوك بوما إت اش كتابا خو أم يتجهشتنا صفحة 307. أزمنة الغنن دريشكرنت غنى. لأزمنة الغنن 4 مراتب. علماء ما خودشوان راضی بیت درشکرنت غنت کنه 4 مرتبه، هر وکی سرشاشه دیار درشکرنا غنه 4 مرتبه ید بوداناین. اوج اوانه یا ایکه اکمل ما تکون، یا دوه کامله، یا سه ناقصه، یا چاره انقص ما تکون. آن هنچم و ریکادیجی بخوش برکن بیجن کامله و اکمل و ناقصه و انقص. سحكنا تدرج لونوي اجبلي كو جان يكدتي اوي شولي خوي هي. سحكنا انقص كسكيفابية، ناقصة بيشك طاري ترى، كاملة طاري ترى، أكمل شخرة طاري ترى، يعني معنى هندي أو طاري تر غناوي دريش ترى. إذا يعني حتى اف تدرجات لونوي جدا هاتيا كرن ياش قستانين وظيفة خوي هي. متى يكون الغنة أكمل ما تكون؟ كنجي غنة بتا يشخرا دريشتر. طبعا وقت بيجين يشخرا دريشتر معناه أونينا هندي تدفيد دي دريش كي نخير دريش كرناوي غابريا زمن بو هي نكاد بيجيت. صفحة 308. درجة إيكي تكون الغنة أكمل ما تكون غنة بتا يش هميا دريشتر أو جيكانجي في النون والميم المشددتين والمدغمتين. اتنون ميمت مشدد دا أو اتكشدل سر، هر وصا نون ميمت إدغام أو اتكدبنا إدغام. نحو وكيفان نمونا ولكن الله سلم. سحكنا نون بصورية إشارة كريا في قوله تعالى ولكن، أو نشانوي چندية غناوي أكمل ما تكون، يعني أطول ما تكون دي إيتا دريش كرن. وهكامل سراوست ينجي دي بيجين ولكن هر غناوت مينيتن وكي خود دريش. مثال دوه في اليم ولا تخافي، وهكامل سر راوستيين في اليم. راوستيان چ تأثير خناكت وصل وقفت هندي ايكن. غناوي بأكمل ما تكون، يعني برانجك تمام تمام دي ايتا دريش كرن. أفيد بورين مثال بون بونون ميمت مشدد ويت مدغم وكي فمن يعمل، هروصا ما لهم من الله. أو غنت وانجداب أكمل ما تكون أطول ما تكون دي إيتا دريش كرن. إذن يشخرا دريشتر و تمامتر أفابو درجة إيكيش غنة أكمل ما تكون. پشتینگ دیف دا درجة دويت تيت يا بيچك شوي كرتر أوجي أن تكون الغنة كاملة. كاملة كشكا في النون والميم المخفاتين، أو غنات نون ميمت إخفاء دايا. نحو وكيفان مثالا الإنسان. أفا غنى نون إخفاء زمنوي بيچك تشتكي كم كرترش يا أكمل. أم بورك. Eve jî qelb e û qelb jî her bi hesaba îxfayê ye çinkî her mîm û ba in, gunna wê bi rengekê timam dê ête dirêjkirin, dereca gunna wê jî dibîte kamîleh. Termîhim bihicareh. Eve jî îxfaa mîmê ye, her ew jî nefsil miqyas, nefsil miqdar dê ête dirêjkirin. Berî em biçîne ya sêyê ya di cihê xwe de ye li vêrê em muqaranekê bikeyn li navbeyna kamîle û ekmel da ferqiya wan bo me diyar bît. Meselen me ya hey innel însane, inne nûn muşeddede însane îxfaa nûnê ye. Dibêjîn innel însane yanî inne pîçek tiştekê kêm dirêjtir e ji însane. Ferqiyeka gelek kêm e li navbeyna wan belê ferqiya hey. Eve bû merteba duwê. Îzen ekmel fî-nnûn wel-mîm el-muşeddedeteyn wel-mudgameteyn, kamîleh fî-nnûn wel-mîm el-muxfateyn. Sefhe 309. El-mertebe el-thalithe, Ve tekûnu l-gunnetu naqiseh yanî qesîre, manet naqise yanî qesîre, fî-nnûnî wel-mîmî es-sakineteynî l-muzhereteyn. Ya sê gunna wê ya kêm e yanî kurt dê te xwendin ew jî kengî it nûn û mîmê sakinê di îzharê de. Lemma qulna s-sakineteyn xerac el-muteherriketeyn lemma qulna el-muzhereteyn xerac el-mudgame wel-muxfa wel-meqlûbe. Temam, labudde min hazeyn el-qeydeyn, el-zuhûr wel-sukûn. Divêtin ev her du şerte tê de hebin, nûn û mîm id sakin bin û yêd îzharê bin, nehw, el-emthîle wekî. Semî'un elîm. Semî'un tenwîna wê herwasa mîma dumahiyê ji kelîmet elîm, gunneka kêm ya di wan de hey bes zemenê wê kurt e. En'emte. Ennûn es-sakîne wel-mîm es-sakîne fî kelîmetî en'emte û li gel mîma dumahiyê ji kelîmet eleyhîm divêtin zemenê di her sêya hindî êk bêne xwendin. Lewa lewnê wan jî wekî êk e çunkî ew gunna di wan de ya naqîs a. En, em, he. Gunneka besît ya li gel hey. Her ewa zemenê beynî ye. Her ewa sîfetê beynî ye wekî di sîfeta de me xwendî. Heke ji nahiya sîfeta ve em çînê dibîte sîfetê beynî. Heke em ji nahiya gunnê ve bêjîn dibîte gunne naqîsa. Mîthala dîv de hum fîha. Sehkê gunne li gel hey bes em dirêj nakeyn, em ji heddê wê nabûrînîn. Heke ne ku gunne li gel nîne ya li gel hey bes bi kurtî, dirêj nabît. Hum fî. Zemenê wê hind e ne zêdetir. Lewa bû te'rîfa îzharê me got, Huwe îxracu kulli herfin min mexrecihi min xeyrî ziyadetin fil gunneh. Me negot min xeyrî gunneh, her wekî çawa hindekî di nikewe dibêjin. Ewê di ku divên kitêbê tecwîdê te'lîf biken û çêbiken, te'bîratê di wan ne deqîq in. Çunkî heke me got min xeyrî gunneh, eve me'naha min xeyrî gunne nîhaîyen. Û ew bi xwe gunneya li gel hey bes naête dirêjkirin. Îzen eve bû dereca sê ji gunnê û ulema navê wê dikene gunne naqisa. El-mertebe el-rabî'a wel-exîra. Merteba çarê û ya dîmahiyê ji meratîbul gunneh. Ve hiye en tekûne el-gunnetu enqas ma tekûn yanî eqsara ma tekûn. Gunne dibîte ya ji hemiya kêmtir û kurttir ew jî kîşk e? Fî nnûnî wel-mîmî el-muteherriketeyn, Ewa ti nûn û mîmê ti muteherrik da. Muteherrike bi ey hereke? Na, nû, nî, ma, mû, mî. Van her şeş denga zemenê ti wan hindî êk in û gunneeka gelek kêm hera li gel hey. Nûn û mîm çi cara ji gunnê xilas nabin. Gunne sîfetekê zatî ye ti wan da daîmen yê li gel heker ew bi çi reng bin. Nehw, Qul bi'sa ma ya'murukum bihi îmanukum în kuntum mu'minîn. Ev ayeta pîroz her çar enwaê di gunnê Subhanallah yê tê de hatîn. Û bi taybet în kuntum mu'minîn de sehkeynê în kun. Ev her du nûne yêd îxfaê ne zemenê her duwa hindî êke dereca gunna wan kamîl e. Tum. Ev mîma îdgamê ew li navbeyna în kuntum û mu'mînîn de ya muşeddede yanî zemenê gunna wê dibîte ekmel ma tekûn. Mîm pîçek dirêjtir e ji her du nûna guhê xwe bidenê. In kuntum mu'minîn. Ferqiya hey heke hîn mulahaza bikin. Beynema ew nûna dumahiyê ya sakin ij kelîmet mu'minîn zemenê gunna wê naqis a. Emma mu'mînî, mu'mînî. Evan mîm û nûnêt muteherrîk û wan hemî nûn û mîmêt muteherrîk ew ê bi sorî çêkirîn di vê ayetê de el-gunnetu fîha aqsar we enqas ma tekûn. Gunne hera li gel hey belê gunneka kurt û bi lez. Bi delîl heke em difna xwe bigirîn û bixînîn meselen we nemariqu mesfûfeh dibînî bes bi tinê di nûn û mîma de deng dê qet'e bît. Îden nûn û mîmêt muşedded û yêt îdgamê gunna wan pîçek dirêjtir e ji nûn û mîmêt îxfa'ê. Nûn û mîmêt îxfa'ê gunna wan pîçek dirêjtir e ji nûn û mîmêt sakinêt îzharê. Nûn û mîmêt îzharê yêt sakin gunna wan pîçek dirêjtir e ji nûn û mîmêt muteherrîk. Gelek ulemayêt me behsê Ezmînetul Gunen yê kirî, ji wana Şêxilîslam Zekerîya di şerha Muqeddîmel Cezerîye de evê çendê behs diket. Piştî hingê me ya may tenbîhek. Safhe 310, Tenbîh, يبقى التناسب بين أزمنة الغنن متحققا مهما كانت سرعة القراءة من تحقيق أو تدوير أو حدر. هذا الميزان لأزمنة الغنن ميزان مرن. ما معنى مرن؟ يعني الدف درجة لذاتية خاندنية سواء كانت القراءة سريعة أو بطيئة أو متوسطة. Ev wekî êkî ye an jî bêjin ev hindî êkî ye bo Ezmînetil Gunen li dîv dereca lezatiya xwandinê dimînîtin. Li dîv lezatiya wê ew jî serî dibît û betî dibît kanê dereca xwandinê kîşk e, kanê tehqîq e an tedwîr e an hedr e. تقدم تعريف سرعات المذكورة للتلاوة. Her sê lezatiyê di xwandinê terîfa wan ya li gel me borî me ya behskirî li laperê 52. Çunkî xwandin, xwandina Qur'anê li ser tiştekî ya avakiriye dibêjinê et-tenasub. Ma ma'na et-tenasub? Yanî hemî ehkam carekê serî dibin û betî dibin li dîv şêweyê xwandinê. Yanî naçê bit hindek ehkam serî hindek betî bêne xwandin. Ne divêtin hemî wekî êk bît. Berî 50-60 saleke teqrîben li wahid û da gelek nivîserê tecwîdê ev çende di kitêbê xwe da got û di nav xelkî jî da berbelav bû gelek hate gotin ku gunnê dê du hereka deynê. Yanî ez nizanim ewana ev axiftineş kî ve înaye. Ewelen di kitêbê kevin da ev çende nehatiye ebeden. Ulemayê me yê berê yê wekî Îmamê Cezerî Xwedê ji wan razî bît kesekê we negotiye. ثاني شيء اف آخفت نوان أن الغنة بمقدار حركتين نا دقيقة بوچی؟ چونکی هوسا اوان فرقی نکر الناف بین نون و میمت مشدد و یت مدغم و الناف بین نون و میمت اخفاء و ابخو فرقیا هی. چت بیش بر هندی وان و گود بید دا مسئله بیتا نزیک کرم بو تیگه هشتنه. آن جی هندک سیداوت بیجن من باب السهولة بو بصانهی کرن. اوان یا ویای پتر مسئله بیتا بصانهی کرن بو طلبا. بس او بخو هکتو بی و سحکه غنه چه نون و میمت شده بن آن یت إخفاء بن زمن غنوان دريشترش دو حركة يعني أو من الجنة والناس. أري مهنديوية أو تدبيجي قا برسف نخير ما يا ديار غنة دريشتره. أفا أف بسيارة بوان أو تبيجن غنة دي دو حركة دينه. بلا گوه خوب دانه و بلا پاشی أو بخو حكمي السر بكن. مثلا ما يا هي قال إنما. قال مد الطبيعية دو حركة. إنما أو بيجن غنجي دو حركة. قالك باشا كذا بخينين با. قال إنما. هر دو هندي ايكن نه شكتدانين نون پتر بو. باشا پا هكا اول دو حركة بيت و ياديجي هر دو حركة بيت با اول فيري ايكش ايكي زيادتر لهات. يعني چوا دي چه بيت دو حركة كش دو حركة كي دريشتر لبيت. إذا يعني معنى أف آخفتناوان نا درسته. التجويد همية دا حركات بس بمدات و نزيدتر هر وكي پاشي دي بومائت. أما كو غنه دي دو حركة دينه أفنينه. غنه نا قياس كرم بحركاتا وإنما أو ميزانا ديا بو هي أو برين كما گوتي و جاركا دي بكرتي بو بير إينان دي بيروالي إني نفا. El-gunne leha arba'u meratib leha arba'u atwal, çar dirêjkirin yêt bû heyn, ekmel ma tekûn, kamileh, naqiseh, enqas ma tekûn. بعبارة أخرى كاملة وأكمل وناقصة وأنقص. تكون الغنة أكمل ما تكون يعني أطول ما تكون في النون والميم المشددتين والمدغمتين. تكون الغنة كاملة في النون والميم المخفاتين. تكون الغنة ناقصة في النون والميم الساكنتين المظهرتين. تكون الغنة أنقص ما تكون يعني أقصر ما تكون في النون والميم المتحركتين. هذا هو مبحث أزمنة الغنن. Li vêrê nîva êkê ji kitêbê bi dîmahîk têt, em sipasiya Rebbil Alemîn dikeyn Celle we Ala ku tewfîqa me dayî em şiyayn mucelledê êkê bi dîmahîk bînîn, her çende vê gavê nemaye du cuz'i hemiya bûye êk kitêb. Bes ew li ber destê me du mucelled e. Dersa bêt heke Xwedê hez ket destpêka mucelledê duwê behsê me daye. Dua ji Rebbil Alemîn dikeyn Celle we Ala, Rebbil Alemîn tewfîqa me bidet bo şilovekirina hemî kitêbê. Dua ji Rebbil Alemîn dikeyn Rebbil Alemîn bikete cihê mifay bo xelkekî û bibîte merci'ek bo hemiya Allahûmme amîn amîn Welhemdulîllahî Rebbil Alemîn Wesselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh.